Hello, Mising réngam, ngo aminé Romesh Dole. Nolukkolopé supak ngo video ang léngkanpé médung. Video dé sémpé, kuroiler dakba, broiler dakba, local porok dakba, vaccine ém bimamílo supak singgi appun pundakso porok sidak, émpila nolukkolopé vaccine ang ngo léngkanpé médung. Kinné kít baru kamang maidak, kinmané kít katok. Kam níkpénam ji ngo supak lubipé nolu katok. Kolopé ngo ao porok ém keidin murdo vaccine ém níkton nolum léngkanpé médung. Katok sé vaccine dé. Sé F1 émdona aro aminé. Katok. Sé appíko. Sé appíko. Sé powder dé, sé asi dé. Érém kapé ngom yolaigen nolum níkbiyén léngkai na. Katok dé. Katok. Sé asi dém ngom mulen dung. Sé asi dém sémpé mulen dung. Lokké so mudal paya asi dém. Lokké pak. Supak sémpé. Besiko ségong ngom temper dé gípak domna ludak. Ngok jitu niki ngo iki suko dona. Ngok training langkore. Sém mopé wilang émda. Aku sémpé mulen ye pula. Aku vaccine mari kodon borai pai. Katok. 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 Kapé vaccine ém níkdon kato. Sémpé níkdo. Sémpé jamim sum lopak vaccine dé tínam émda. Kato. Supak ngo ida pusém vaccine níkpíyé. Kato. Sémpé vaccine níkmamílo porogé aila dumang, supak tu singgi appun pundubo. Singgi appun pundakso tu porok praibak sidak. Émpila légapé vaccine dém níkpara. Kato. Kato. Sémpé vaccine ém níklang. Oro porogé aikangan ustola durang na. Bemar damana.